Красноармейски тӑрӑхӗнче пурӑнакан Светланӑпа Валерий Мефодьевсем тахҫанах хӑйсен тӑрӑхӗнчи ӑстасене пӗр тӗвве пухма ӗмӗтленнӗ. Чылай ҫул инженерта ӗҫленӗскерсем тивӗҫлӗ канӑва тухсан тин ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Муниципалитет ертӳҫисем, культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсем пулӑшнипе вӗсем нумаях пулмасть пултарулӑх лаҫҫи йӗркеленӗ. Чӑваш тӗррипе капӑрлатнӑ алшӑллисемпе ҫи-пуҫ, пуканесем, йывӑҫран тунӑ япаласем, музыка инструменчӗсем. Красноармейски тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ӑсталанӑ хатӗрсене пӗр ҫӗре пухмалли ятарлӑ пӳлӗм пирки виҫӗ ҫул каялла ӗмӗтленме пуҫланӑ Мефодьевсем. Вырӑнти пуҫлӑхсемпе ытти хастарсем пулӑшнипе шутланине пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ. Пултарулӑх лаҫҫине тӗп библиотекӑри пушӑ пӳлӗмре йӗркеленӗ. Ҫакна валли 280 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Пӳлӗмре Красноармейскинчи вӑтам шкулти вӗрентекен кӑмака пек курӑнакан макет ӑсталанӑ, тепӗр маҫтӑр хӑва хулинчен сӗтелпе ларкӑчсем тунӑ. Ҫак илемлӗ кӗтес сӑн ӳкерӗнмелли вырӑн пулса тӑнӑ. Мефодьевсем экспонатсем валли ҫӳлӗксем вырнаҫтарнӑ та ал ӗҫ ӑстисене ялран ялта шырама пуҫланӑ. Алпахтина Алманч тӑрӑхӗнче пӗр арҫын пур терӗҫ, Григорьев Владислав. Ун телефонне тупрӑмӑр та ун патне карӑмӑр. Вара ун патне кайсан эпир тӗлӗнсе карӑмӑр. Ун пек килте пӗр пулса курман. Ун пӗтӗмпех йывӑҫпа тунӑ. А вӑл хӑй ӗнтӗ ҫакна хӑй тӗллӗн вӗреннӗ. Хӑй вӑл юратса вот тет чун вӗчӗрхенет тет те ҫавӑн пек ӗҫлеме пуҫлап тет, ҫакна тӑвап тет, куна тӑвап тет. Маҫтӑрсем хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштаракан ятарлӑ вырӑн ӗҫлеме пуҫланине ырласа йышӑннӑ. Малашне вӗсем мастер-классемпе тӗлпулусене хутшӑнма хирӗҫ мар пулнине пӗлтернӗ. Пӗри те эпир сире ним те памастпӑр тесе никам та калакан пулмарӗҫ. Илсе кайӑр теҫҫӗ. Хӑшӗ килӗшет ҫакӑнтан? Эсӗр илсе кайӑр теҫҫӗ. Эпир сире кайран та пама хатӗр теҫҫӗ. Вот халь ӑстаҫӑсам, хӑйсем ӗҫлеме пӑрахнӑ ӑстаҫӑсам, эпир кайсассӑн халь ӗҫлеме, ӗҫлеме пуҫлапӑр теҫҫӗ. Мӗншӗн пирӗн хавал халь ҫуралать теҫҫӗ. Пирӗн япаласене курса тата пирӗн япаласене хаклакан ҫынсем пулсассӑн эпир тата маллах хаваланса ӗҫлетпӗр теҫҫӗ. Пуканесене тӑвакан ӑстаҫӑ пирӗн пур, Ирина Иванова. Вот вара вӑл хӑйӗн япалисене ҫакӑнта халь илсе килчӗ. Ҫак япаласем тет ман коробкӑра анчах выртнӑччӗ тет. Халь кунта вӗсене курса ҫынсем савӑнаҫҫӗ. Тата тума пуҫлап пуль тет халь ӗнтӗ. Ҫак музыка инструменчӗсене Шупашкарти музыка училищинче вӗренекен Данил Данилов студент ӑсталанӑ. Вӑл кӗвӗ каламалли тӗрлӗ халӑх инструменчӗсемпе кӑсӑкланать. Японин терӗҫ, а ку монголсен, а кунта вара Алтайӑн. Вӑл кӗслесем те тӑвать. Кӗслесене питӗ хӑвӑрт илсе кайӗҫ тет унне. Халь Светланӑпа Валерий Мефодьевсем Трак тӑрӑхӗнче туризма аталантарас ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул Светлана Матвеевна Чӑваш патшалӑх университетӗнче экскурсоводсен курсӗнче вӗренме пуҫланӑ. Ҫитес вӑхӑтра алла диплом илмелле. Унтан ҫак пултарулӑх лаҫҫинче тӳлевсӗр экскурсисем ирттерме палӑртать. Тӗрлӗ тӑрӑхри шкул ачисене йыхравлӗҫ кунта. Каласа памалли, кӑтартмалли, тӗлӗнтермелли чылай, тет вӑл. Кунта ҫамрӑксене ӗлӗкрен упранса юлнӑ тӳре эрешӗсемпе паллаштарӗҫ. Светлана Матвеевна хӑй тӗрӗҫ пулнӑ май авалхи ӑсталӑха ачасене вӗрентме палӑртать. Ку пӗр пӑтасӑр ӑсталанӑ пир тӗртмелли хатӗр. Ҫакна хӗҫ теҫҫӗ. Унта ҫипсене уйӑракан икҫыраллӑ шӑл. Ҫак шӑлсене ӗлӗк чӑвашсем бамбукран тунӑ иккен. Ӑҫтан чӑвашсем ӗлӗк бамбук тупнӑ, паллӑ мар. Ҫӗмрӗк станока Валерий Геннадьевич йӗркене кӗртнӗ, халь унпа урайне, ларкӑчсем ҫине сармалли хатӗр тӗртет. А ку станок пирӗн шкулта музейра ларать. Вӗсен икӗ станок пӗрне ыйтса илтӗмӗр. Вӗсем пире хаваспа парса ячӗҫ. Тӳрлетсе, тасатса вот кунта килсе лартрӑмӑр ӗнтӗ. Аслисене те, кӗҫӗннисене те кунта кичем пулмӗ, тет мӑшӑр. Пултарулӑх пӳлӗмӗ мӗнле пулса тухнипе кӑмӑллӑ Мефодьевсем. Кунти экспозицие час-часах улӑштарса тӑма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.